Prezidente Autoridade RAEOA sesante, Señór Arsénio Paixão Bano, sente triste tebes bainhira haree dezenvolvimentu iha RAEOA paradu. Prezidente autoridade sesante ne'e mós la konkorda ho prezidente atuál agora, Rogério Tiago de Fátima Lobato, ne'ebé hapara servisu dezenvolvimentu ba povu Atoni nian. Maibé prezidente autoridade atuál agora, Rogério Tiago de Fátima Lobato, mós la sente katak komunidade barak maka han rai-rahun fó impaktu mós ba sira-nia saúde. Ha'u triste, lamenta, tanba saida. Wainhira doutór Mari mai iha Oekusi, 2013, mai 2014, ne'e? Kuandu hahú ona be RAEOA ho ZEESM-TL, ne'e? Ne'e ita ko'alia kona-ba tinan 9, tinan 10 liubá. La iha buat ida. Agora ema hadau malu atu mai RAEOA, mai atu sai boot ka atu mai servisu, ne'e hadau malu. Uluk ne'e kuaze la iha. Listrik iha momentu ne'ebá tinan 9 liubá ne'e. Tinan 10, tinan 9 liubá ne'e. Listrik ne'e só iha kota laran de'it. Kota laran mós oras 3, oras 6 de'it. Kosta de'it. Ne'e la'ós 6 jam ka 24 jam. Doutór Mari mai, projetu Inusakato, sentrál elétrika Inusakato hahú. Até agora iha 24 jam, 24 horas eletrisidade. La'ós aldeia ida ka rua de'it, aldeia 63 aldeia. Bairru difisil sira-ne'e mós eletrisidade to'o. Ne'e, hanesan ita foti ezemplu ida de'it. Estrada zona sentrál. La'o, iha ne'ebé mak ita haree estrada ne'e di'ak hanesan ne'e. Ne'e obra doutór Mari nian. Iha aeroportu. Aeroportu ida ke di'ak tebes liu iha Timor ne'e. Ita-boot sira kuandu mai ne'e liu ponte Noefefan, ponte ne'e furak liu. Iha Timor ne'e parese ponte di'ak liu maka wainhira doutór Mari saida, hanesan primeiru prezidente halo. Ponte rua tolu ki'ik iha, ida iha Oebau, ida iha Santa Rosa, ponte furak loos. Ita-boot sira haree kualidade estrada di'ak loos. Maibé ha'u ohin dehan triste tanba saida, projetu ne'ebé mak ha'u depois substitui prezidente doutór Mari, kontinua estrada ba Oesilo, estrada ba Citrana, ba Oenunu. Estrada sira-ne'e loloos hotu ona. Kualidade, espesifikasaun standar hanesan agora ita la'o daudaun iha zona sentrál. Katuas ida mai hapara. Ita-nia problema mak ne'e. Ida halo di'ak ne'e, em vez de ita kontinua halo hotu, ita la halo hotu, ita hapara. Komprende sasán la iha. Doutór Mari nia obstákulu ne'e, nia problema ne'e, nia la konsege halo sasán sira-ne'e hotu tanba polítika ne'e dudu nia para labele kontinua. Nia sai prezidente tinan 5, devia nia kontinua tan tinan 5 para halo hotu, mehi di'ak ba rai ida-ne'e. Tanba Oekusi ne'e bele uza ba ezemplu. Estrada iha Dili ne'e halo fulan 6, tinan 1 aat ona. Oekusi nian ne'e tinan 9 ona la aat. Manutensaun signifikante la halo ida. Tanba estrada ne'e halo ho kualidade. Ne'e bele uza hanesan ezemplu. Agora ida hanesan, agora ne'e ita atu mazu ne'e susar. Ida bá Dili hela de'it, ida mai tuur de'it, fulan-fulan simu osan ne'e, rai ne'e la malu. Hanesan ita ko'alia husu ba otél ne'e, otél atu sai di'ak ne'e, servisu hanesan ne'e, ne'e susar. Ne'e mak ha'u la fiar ida atuál. Hili sala ema. Kampaña promete dehan, ami si saida, katuas PM agora, katuas Xanana dehan, kuandu CNRT manán iha Oekusi ne'e, sei tau matenek Oekusi oan iha, mak ukun iha Oekusi. La tau Oekusi oan, bolu katuas ida mak mai, la'o mós ain kadik tan, moras tan. Ne'e rai ne'e atu mazu hanesan. Deside fali halo otél ida iha aeroportu internasionál. Ida be Lifau ne'e. Besik loos pista, besik loos saida, monumentu Lifau. Parese sira ke'e mós agora matan-ruin barak iha ne'ebá. Fatin ida ke ó deside atu halo otél ne'e, tama loos iha área espansaun atividades ekonómikas aeroportu nian. Se aban-bainrua aeroportu ne'e rame, atu halo tan hangar ka, atu hadi'a fatin ba hahán aeroportu nian ka ba aviaun nian, fatin ba hangar hadi'a aviaun sira-ne'e, fatin ba espansaun pista nian. Labele ona tanba harii otél. Tanba ne'e mak ha'u dehan Oekusi oan barak iha ne'e, ne'e. Balu agora servisu ho autoridade. Labele husik ó-nia rai ne'e, ema naran deside arbiru tau arbiru tanba aban-bainrua ne'e sei selu be kompensasaun. Aviaun ida be RAEOA ninian orgullu ba Timor-Leste, reprezenta Timor-Leste, ita hapara. Ita hapara, ita fó fali subsídiu ba Aero Dili ka kompañia privadu. Hanesan mós eskritóriu Farol, eskritóriu Farol ne'e RAEOA ninian, ne'e grátis, ne'e halo reabilitasaun hadi'a para sai uma RAEOA ninian, ZEESM-TL ninian. Kuandu prezidente ida troka ha'u ne'e mai, bá aluga fali iha saida, Timor Lodge, ida be kantor Farol ne'e, eskritóriu Farol ne'e, foti fali ba seluk ida. Ita bá selu fali iha Timor Lodge. Ne'e hanesan ita-nia aviaun rasik ita la fó subsídiu, atu bá kontinua la'o, para bele serve loroloron. Bá mós Suai, para Suai nia aeroportu ne'e labele sai, saida, sai mamuk hanesan ne'e, labele sai fali be aeroportu ba Manlin sira, Lakateu sira. Agora aeroportu ne'e mamuk, ita la hanoin to'o ne'e, ita la hanoin katak loroloron teste kímika, raan kímika ne'e iha ospitál tenke lori loroloron. Ita la hanoin katak aviaun ne'e atu hakbesik ita-nia be saida, ita-nia administrasaun ba Dili. Loroloron lori surat korrespondénsia. Loroloron lori servisu na'in sira bá mai. Agora ita fó subsídiu ida ba aviaun privadu ida ke só halai sesta loraik, segunda dadeer. Serve de'it interese privadu mak barak. Interese públiku ne'e uitoan fali. Públiku ba interese RAEOA nian, ba servisu administrasaun nian, ne'e uitoan fali. Ne'e mak ha'u dehan triste, tanba programa sira-ne'e di'ak ba Oekusi ne'e la kontinua. Estrada, eskola sira mós book, la'o la la'o, balu komesa hotu ona, entrega ona, mas ne'e saida, ne'e hanesan buat parte ida de'it. Saúde, ne'e hanesan. Uma afetadu ne'e, iha RAEOA ne'e, desde doutór Mari nia tempu, to'o ha'u-nia tempu ne'e, uma estrada liu kona ne'e, ita troka uma foun, uma troka uma. Polítika, uma troka uma. Rai troka rai. Ita halo kompensasaun ba, saida, ai produtivu sira selu. Mas ita-nia problema ka la iha prinsípiu kontinuidade. Ida halo di'ak em vez de ita kontinua, ida la di'ak ne'e ita hadi'a para kontinua nafatin, ida lae, ida ne'e ita hapara. Ne'e maka ha'u hanesan triste ba buat balu. Di'ak ne'e sorte doutór Mari mai uluk iha RAEOA. Se lae, ami agora estrada la iha di'ak. Ponte di'ak ne'e la iha, aeroportu di'ak ne'e la iha. Tanba ida mai agora ne'e fulan 8 ona, ha'u hanesan prezidente sesante, ema Oekusi oan, hela iha ne'e, observa loroloron, ema tuur mak barak, osan selu de'it, mai husi Dili gaji boot, tuur de'it, sei fulan-fulan simu osan. Bá mai Dili de'it, rekruta bolu malu de'it, balu hatete dehan uluk ha'u halo hanesan, lae, deskulpa. Uluk ne'e tenke tuir prosesu rekrutamentu. Balu dehan uluk fahe de'it projetu, lae. Ó tenke tuir tender. Agora ne'e fahe de'it. Bolu ema, bolu de'it. Bolu uma laran, bolu alin, bolu maun, bolu kumpadre, padriñu, la tuir prosesu rekrutamentu. Bolu depois kapasidade la iha ba tuur de'it. Rai ne'e atu maju oinsá? Selu ema atu tuur de'it ne'e ita atu maju oinsá? La maju ida, ita fila ba kotuk, ita para iha, saida, ita para iha fatin de'it, ita la la'o ba fatin ida. Ita hatene iha rai sorin ne'e, Indonézia nian, sira maju nafatin. Sira-nia estrada ne'e hale'u ona fronteira. Sira-ne'e la para ida. Tanba sira-ne'e ganti bupati mós pembangunan tetap jalan. Ganti prezidente, pembangunan tetap jalan. Ganti governadór, pembangunan tetap jalan. Ita-nian ganti PA, PA ida mai ne'e la kontinua. Hasai ema Timor ne'e, iha Oekusi ne'e hasai ema besik 1000 ne'e. Hapara projetu ne'e ó la hanoin, projetu estrada ne'e ó la hanoin katak ema rai-rahun hira mak loroloron kona labarik sira eskola la'o bá mai. Kona populasaun. Bainhira ó hatete dehan ida-ne'e la loos ne'e, ohin to'o bainhira mak halo loos? Fulan 8 ne'e ó tuur de'it ne'e. Suku la vizita, aldeia la vizita, ita-nia rai ne'e atu maju oinsá? Ita hanesan ohin ha'u dehan, prinsípiu kontinuidade ne'e la iha. Ó iha ne'ebá ne'e hapara. Loloos labele kontinua. Ita ho katuas Rogério ne'e ita la bá fatin. La hatene servisu. Nein suku ida vizita, nein aldeia ida bá vizita, nein bá hatene to'o suku Oekusi ne'e iha ne'ebé. Nein ko'alia ho, nein halo komunikasaun ho populasaun, oinsá mak hatene ema sira-nia susar. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.